Belai wana Singsa kapani dakotai bukhukjong hospital no Khoroksa bwrwi no sak hamya ruginai rwnani talang thani tini o bwrwi Swkal Kolob jagwi tini hospital o jirkhogwi tongnani nangkha. Tabuk nukhungni borok rok kakha kochong laijak kiri laijak wana laijak belai kheno dewal sakarogo malnani nai tongkha o je kolob jaknai. Swkal twmani bisingtwi sawi maka kapani dakotai bukhukjong obo wngkha kaisa Triprasa ni bisingo no Tripurani gothona no hinui chwng sawi maka tamkhe bo hospital ni abo chwng srai tabuk sujorotwi sawi maya ko kapani dakotai bukhukjong norok o mabli no kisa nai naidi.